Muna-unay ako agyaman iti adu kadagiti panelist kakalaing panelist tayo iti adu apan nakaamo nga tadda kada tayo adu launay iti nasursuro kakabsat ket agyaman iti panangtad kanyat nga apo sa tibundaway ko nga maki-join iti datoy pasnaan. Ket timakunat jak to agsarday nga agsursuro nga agsurat aging gana nga madamon kun to the time no panahon nga kunaot nga nalalaing to dyan sinurat kun iti siyak. Agyaman ak unay taam mo yo inararapaap ko magkaslakan ni Marlon nga makita dagiti sinalsaludwak nga idulog iti namanurat iti bannawag ken liwayway ta na inka kaubing apo iti nagbasbasa iti bannawag isu ti nagsursurwak nga nagbasa talaga bannawag ta ninanang ko tatang ko kakapsat ko dalilong ko manan kinarkarton ti bannawag da ken liwayway kuno kuma siguro ba din nabagyo dayjay di balay mi tanay tayat ti ubong na siguro nangabak da ti kinarwayan ti na urnong bannawag ke agyaman na laun unay jak to pulos pagbabawyan iti panangatandar ko kadagiti aram kasi